le dó an chluine a duine as. Bhí 10 mbliana nach mhór imithe an lá a bhoscail Muntar Dursley agus a ní a fheiceáil leath an dorais, agus is beag ná bhí achrú bith brithid deimh. D'éirí an ghrian an gardíní slachtmhara céanna os comhair na dtithe amach agus thabhsí sí an uimhir Price chéanna chóras mar Muntar Dursley. Déalaí sí isteach sa seomra suacha a bhí díreach mar ard céanna ach sa bheag agus a bhí an oíche a chonig Mr. Dursley an dúrisc cinniúnach ud faoi na chulchmháin. Ní raibh ach an chraon raibh an chláir bhatal a thaispán go raibh an irid sin amach imithe thart. 10 mbliana ó shin bhí go leor pictirí ann de leanamh mar a bheoch líoróid trá mhór bhean deirg ann agus hataí Bobolini de chahanna agsúla is ach níor leanamh a chilleoch Dudley Dursley agus bhí chraon graffanis ann de chasar mór fion ar a chéad rochar ar airleagáin iontrach ag an éanach ag immert cluiche rihre lena ahead ábharniu agus áfóga ag an bhathair. Ní raibh comhartha dá laiad sa seomra go raibh an dara gasar sa teach ach bhí Harry Potter an sin i gcónaí ina chola faoi láthair ach ní fada eile ar bheoch. Bhí Aunt Petunia ina suí agus ba an gcóil ard siúd an chéad rud a chualadh is an lá sin. Éirí, bí I dtí go beo, chlis Harry as a chulú, bhuala Aunt Cnag ar an doras den dara huair. Bí I dtí a screach sí. Chúla Harry an cis céim ag dúil I dro na cisteanna agus an sin fuam a bhríochtáin a leagan ar an gcógráin. Dumpí sé ar a chreim agus ag iarra cuimhneamh ar an mringloid a bhí sé ag déanamh roimhe sin. Ceann má a bhí ann, bhí glúsrachar éitilech ann, bhreas sé leachama éigin go raibh an mhringloid sin acu chéanna. Bhí an taobh amuigh den doras arís, an bhfuil tú I dtí go bhfuil ar siise, beag nach ar sa Harry. Bhfuil déan deifir tá tú ag teastóim le súil a chanéal ar an magún, agus seachan agus na dóí Mar tastíon uim go mbeadh gach rud tíreach ceart ar lá breithe darí le Harry Cnadas. Céirt siúd a dúirtú ar sa sí féin de nab ón taobh eile den doras. Dada a dúirt mééis dada. Lá breithe Dudley agus rinne sé dearmata, strachel Harry féin as a leaba agus chuí ag cuardach stocí. Chonig sé an fear faoin leaba, fiag dúrála de leastóga acu agus chóir iad. Bhí Harry sean clachta ar an dánála, mar bhí an cupard faoin staire ar snábhleo, agus is an sin a bhíodh sé féin ag colla. Nuair a bhí sé gléasta bhuail sé síos an na chala agus is teach sa chistín. Bhí an bord beagnach ó radharc faoin cairn mór de bhrantanis a bhí faighte ag Dudley dá lá breithe, de réir gach cosúlachta fuair Dudley an rihre nó a bhí uig, agus gan áras an dara glas telefíse agus an rochar rasíochta. Níor thuig Harry ó halamh an dóin cadachaige a mbeadh rochar rasíochta ó Dudley, mar bhí sé iontach a rabhar agus an ghrianaige ag an aclaíocht. Ar éon aclaíocht seachas bheith ag gaithimh doran le duine éigin, agus ar Harry a bear le Dudley doran a chaithimh an uair annamh a daithúg sé go réim mar ní ainneocha ach bhí Harry an chasta ar an chis. Béidir gur
agus scalta, agus deich sé níos lú agus níos scalta fós agus gan snátha aige le cura ach sean éadí de chu Dudley. Agus Dudley túram is ceara thúra chomór leis. Bhí aig haní Harry agus glunne knapánacha, grúg chumh húsúla lé glasa, bhí speclaí grúne agus cuid mhór sile tépe orthú an amú le chéile. An áid am miocht Dudley I gcónaí a bhúlais tá smuit. An tain rud faoin féin a hatan le Harry, an colm daní ghail chlára éadán a taobh cro splanc intrí Bhí sin léna chumhne agus ba é an chéad cheist ba chibhinn leis a chur sé riamh an Petunia cad a bhí deara é. Ó, an timpiste bhchar sin inar Mario Chutahir is do bhathir a dúirt síos an am, agus ná bí gur ceistena. Gan ceistena a chur an príomh tríal dá meall bhailiad saoil sa bhneach a bheith tí Dursley. Channig Uncle Vernon is teach sa chistín agus Harry ag tian tú sa bhagan, an bhagan. Réití de cheam a bheith sé an chéad rud bhaidin. Bhí sé de gnás ag Uncle Vernon. Túram is uair sa teachtain, brathnú char bhar an luachtan aige agus bécag le Harry go raibh sé san amaga an chuid grúige a bhearach. Ba vinnice baroch grúige feite ag Harry de réir cosúlachta, ná ag an cuid eile den rang trí chéile, ach ba chuma sin, d'asach an chuid grúige leihí mar an géana ó smacht fad. Bhí Harry ag phríochud uimhithe faoin am a tháinig Dudley is teach sa chistín agus an bháthair leis. Bhí an dá rih ag Dudley le Uncle Vernon. Bhí aig mhór van deirigéir gan éon bhuinneal a bhiú. Sula beaga aige agus dá báteach gurm arú agus ceann túmh de chrog íon a bhí slíochta an nuas an gluigean mór ráha aige. Bhí vinnig an Petunia ag rá go raibh cuma an angel bhig Dudley, agus ba vinnig Harry a rá gur chosúil I muc a mbeoch periúg a rí. Leag Harry na plátí de bhagan agus uimhithe an mórd, rud bachalí da mar nach raibh mór an slí ann. Bhí Dudley san am chéine ag an ggóramh a chud Brontanas. Channig smuid tríocha a sé seisin ag áhar suas a ahir agus a bhór sin chácheann gear an mbliain áral an uaral. Ach a heisce nuair a chuirn tú Brontanas an Marge san aribh féach siúd an siúd é faoin ceann bra mór seo ó bhean na stad. Mag leor tríocha a seacht mar sin ar sa Dudley agus a aig le deargach agus ó dain Harry. Go raibh Dudley ag réadúchaí chun stalga mór a thosaí sé ag cladó an bhagan ann féin sula nuampioch Dudley an bhórdin orthu. Caithfí sé go bra an Petunia an chundúirt freisin mar dúirt sí ris agus ceannom minidna chabrantanis. Nú duit agus muid amlaigh den siopaí inniuh an dhéanann sin cuis a feta chabrantanas eile ceart go leor chuig Dudley ag smíanamh ba chrua an obair é. De réir dá raibh sa deireadar té go máil bhací sin tríocha ní a bhórnín or sa an Petunia. Ó, bhfuil Dudley faoi de chart agus rug é an meart ba chaire dá ceart go leor mar sin. Rinne Uncle Vernon's clogil chaire dá luach a chud airgid an bhastín beag nósa air má mór chasar a Dudley agus rinne sé stochach a chróig Dudley leis sin féin bhfuil an gcóán agus duine an Petunia le hé a ragart. Fad a bhí Harry agus Uncle Vernon ag áhar Dudley ag baint na bhilteachta de rudí mar a
agus amachtan lá chuig bharg achtaíochta nó péir borgáirí nó chuid de pictar ládan. Agus gacha éon bhliain mar an gcéad na tagadtí séirí ina níoch ag Mrs. Vick Crackley den Cheanbháin a chonaí sa dáras ráid athú. Bua le Harry é, bhíoch bulla cabáiste ar fud an tí agus thugad Mrs. Vick ar ábhar ar choirí an raibh de gach aon chad de raibh riamh aige. Cadacha na míad inis arsa an Petunia agus súl mhórab aige ar Harry mar a chreideáil sí gurb é faoi deara an rud ar fad. Thug Harry gur chóir de trua a bheith aige do Mrs. Vick agus cos briste ach bacholaí dá é nuair a chumhní sé go mbeadh bliain mhór fhada an sula mbeadh ar brathnú arís ar Tibbles, Snowy, Mr. Paws agus Tufty. Dit mís gléach ar Marge arsa Uncle Vernon. Bíoch splanc agat a Vernon is fuaile an gasar. Ba vinnig na Dursleys ag labhart ar Harry mar sin, mar nach mbeadh sé ann nó go teann mar a bheadh rudaí grána ann gan tuiscint ar chuid cainte, seilite, aber. Cé ach faoi de chara Cahanam seo i bháin ar Sarah in Mallorca arsa an Petunia go grád. Déad hí sibh mé a áil an seo go tíreach arsa Harry agus dochas beag ag teach dain. Bheadh sé in an brathnú ar a rabhadh rud ar an telefís mar a bhaineann ar is riamh agus tamil a bheith aige de rifre Dudley go fiúis. Tháinig bus ar an Petunia mar a bheadh sí i níoch lán béal de chomhlas a slógach. Agus an teach rap agad faoin am a chugamis ar ais an ar siise de chur. Ní chuirtí mé an teach in air ormh arsa Harry ach ní raibh siad ag éisteacht. Is dócha go bhféadtí é ag habardaigh an zoo arsa an Petunia go smaointeach agus é a ágáil sa chlóisteáin. Níl an chlóisteáin sin ach nó ná leictar dá siúd sí inte ina éonar. Thosaí an ggóil ag Dudley le firinne ní raibh ann a chur i Gaeilge. Bhí sé na blianta ó rinne sé gúil ceart ach bhí is aige do gurcha sé snaimena ar aghaidh agus dul ag bécíal de háirithe a bhathair do cibé rud a bheadh aig. A darí beag a chríostaigh ná bí ag cuoineach nílaigí meam dó de lá speisialta an Lord Ord ar tuise agus rud sí ábhas is hall air agus deasc go chaigi é. Ní hastíonn weim é a theach le linn arsa Dudley agus gach de ré snág as mar le tin sé gach rud ag gcónaí. Chuir sé clargrána ar féin le Harry tríd an mera idir dhá sciáchan a bhathair. Leis sin go tíreach bhfuil clog an turais a chia mór nó gluire tá siad ansa arsa an Petunia go fustrach agus i gceann le méid beag is teach dlúchara Dudley, Piers Polkiss agus a bhathair. Bhí Piers Daniel leom agus sog mar a bheadh a rangach is sé ba fó a chréamh mbeadh lábha dína tíomhthír na drim dan rim fad a bheadh Dudley a múlach. Stad Dudley den chol breige leideach agus faoi cheann lethúir an chloig. Bíod Harry agus an taith ó Halavert dar leis ina sí ag gúil chlóisteáin fan der Dursley in éineoch le Dudley agus Piers agus é i go dúil go tíansa den chéad óir ina héal. Ní thiocach lena aint agus an uncle a chuimhnúg ar an bhalar de healamh ach súlar fag siad an teacht chuig Uncle Vernon Harry i le taobh. Tá mé ag gur fannacha ort ar seisin agus an aig mhór. Chorcha aige faoin orlach ar daig Harry. Tá mé ag gur fannacha anis ort a bheith ó alíonn ar behuit, alíonn ar be agus beag tú sa chobart sin seo go nollaig.
Nícha ní mé táta ar sa Harry dá rira ach níor chreid Uncle Vernon níor chreid a dína riamh ba donas an scéal go mbeoch rudí aisteacha ag titim amach timpeall Harry agus ní raibh má dó bheith ag rá leis na Dursleys nach é sin faoi deara iad uair amháin mar a bhí an Petunia tintoirseach de Harry bheith ag teacht as ais ó Mérbór agus an chuma nach raibh sé ag éon bheirbór a churbe rug sí an hiasar kisteanna agus bhar chomh lena wacatúriamh a gháin an chléib agus dag sí sinnacha le fólach a chuinmh an colm grána sin chuí Dudleys na trí ag gaiire faoi Harry a chas an ihe ag smaoinemh an scoil lá arna bharach agus chéna féin ina cheap maigach inheall an slapar de friste a bhíoh agus an teletape a go léir na speclí aige éirí dá mátain áfach bhí a chuid cruaige díreach mar a bhí sular leam an Petunia gearach seachtain sa chopard as sin cé gur éige sé lena finiu nach raibh éon finiu aige a as as chótapa sin. Uair eile bhí an Petunia ag iarracht sean gansaí grána dain faoi bhobalíní óráiste de chuid Dudley a bhualach de réir mar a bhí siise ag cheannach thar a chluigeann bhí an gceansaí ag gungú is ag gungú gotí sa deara go ngeinneáil sé gnó de bhpéad láimhe Péidir nach ní ghabhadh sé in aice le Harry Potter rinne an Petunia amach gur raibh amhlóga a chreab sé san níocháin agus níor chorach pianos bit iad in iarraidh sin agus befór an faoiseamh an méid sin an taobh eile den scéal is sé tharraingt an raic féin an lá mhórthas uas chaon cistím sa scoile Bhí buan Dudley sa tóir mar a bachanach agus an chéadrúd eile beag ina hí in áirite an simléir rud a chur an bhíontas Harry chomh le duine fuair na Dursleys litir char ón príomh feastras ag rá go bhórthas Harry ag trapadóireacht orgnaimh scoile ach ní chearna sé mar a sceart sé le Uncle Vernon trí choras an chopard ach léim is teach i gúil na moscí móra bhrosceir saobh amach de choras na kisteanna. Dar le Harry caithfidh sé gur uatí an chéas a léim ach ní bheadh smáil an láinneamh ba chuma leis Harry agus Piers is dacha le hulk ach an lá a chaibh ait éigin seachas scoil nó sa chopard nó is seomrasí Mrs. Figgs agus Bulla chabáiste sa timpeall agus ag tíomáint leis bhí Uncle Vernon ag casíod is ag garrán le an Petunia ba bhrá leis bheith ag casíod Dína san oifig Harry a chóir le chunta Harry an bank Harry bin na hábhar garrán bhí vinnice aige mátain inniu ba iad na glúsrachar a bhí sé ag canó ag imeacht sna firmintí agus torann an deoló áhais óga sisin agus glúsrachar ag dul amach thuirste den scitáin rinne mise bringlóid an glúsrachar ar sa Harry ó bhuail an chluimhne bhí sé ag etalt d'obair Uncle Vernon an bhuailach faoin nualas John a bhí roimhe amach chuig sé féin hart an sa síocháin agus lig beag le Harry agus aig mar a bhíotas mór dearg le mbeoch cruimeall ní bhíon glúsrachar ag etalt rinne Dudley agus Piers smit a cara tá is a gum ar sa Harry ní raibh ann ach bringlóid ach bar leis mar a mbeoch sé tar éis stada a rá má bólg le
Mr. Dursley bheith gur ceistena ba bheasa leo getracht rud be a bheith gníomhú bhealach nar chóil dó. Fiú amháin imring Lloyd nu gartún. Hialfa gur fetías a bhí orthú go mbeadh smaointe corntúirteacha teacht dó. De saharn a bhí ann agus an chrainn teatnamh agus an sú plódathe le teaghlaí. Cheannaí na Dursleys cha uchtaráid a bhór a seachláide de Dudley agus Piers ó bhean taobh is tíad den chaide ach sa le tuí leo a sreach chunsúil diafrí an bhean chéalghaireach de Harry gad a bhí weig agus cheannaí siad líragáin séir neamóide agus ní raibh cíal Dar le Harry agus a lí fad a bhí siad ag breathnú chorilla ag táchas a chin. Bhí an gorilla iontach cosúla Dudley ach nach raibh sé fionn. Ní raibh maid ina chópleisiúr ag Harry le fada an lá. Bhí sé cuireamach agus siúil giata amach ón na Dursleys agus gan ligean de Dudley agus Piers a bhí ag cealúg spéise na hanmheithe faoin am loin. Fialach an sean chlas acu agus ag bhuailge. Bhí Bella acu. Mílan an sú agus nuair a chanig racht ferge Dudley mar nach raibh an chlór uchtar ard sach fór cheannaí Uncle Vernon ceann eile dá agus ligach de Harry an chéad ceann a chríochnú. Nuair a smaoinigh sé siar ba chorgad Harry nach martha an taobhnas. Iniag an loin thug siad ag a chach na reptilí. Bhí sé dorcha fion uair istí ann agus bhuinóga solas mhara ar feadh na bhálaí taobhíar de na chluine a bhí láirteanna agus nachorcha de gach sort ag sleamhnú agus ag lúbarnáil thar fiosí aidbháil agus cluiche. Bhí Dudley agus Piers ag iarraidh féachant ar chóbraí móra níomhúla agus ar na piatóin mhóra rabhra sin a bhruachach an tanam as duine. Ba chear gur amsí Dudley an nachar ba fós an áit. Chaú sí faoi chóchart a Lewis John Uncle Vernon agus leag a dhanamh te. Ach nar chosúil go raibh a ón sin ó hí faoi láthair go deimhin féin bhí sí ina súin cotlata. Bhí Dudley ina heasamh an sin agus fus leis an line aige ag stanal ar an snás cléanach a bhí i lúpa donna na nachrach cóir ag bugal ar sisin go gearánach line a hair full Uncle Vernon cúpla cinní góg ar an line ach níor choirí an nachir. Tréile rís a dúirtí Dudley full Uncle Vernon cnag crua dá alt ar an line ach chodal an nachir lei. Ba marú ar seo le lefas ar sa Dudley dosna fog sé leis go tram chosach. Bhí Harry ina heasamh os cóir an chais agus a cháthúil sáite san nachir. Ní raibh ionach leis an nachir féin basáil de leafas gan de chuideachta acu ach daoine ag dramatóireacht. Lena bhara ar an line ag iarraidh bheith ag cur isteach a hí an lá ar fad. Ba bheasa sin an rá na cupáard mar cheomra leab agad agus de gan chuntóirí agad ach an Petunia ag cnagar nacht ar an doras ag iarracht tú a dúis a chúiseacht ar a laid ar be bhí cead agad ag seán a chud eile den teacha hú. Go tabann a doscail an náir sa súla bearracha acu go máil gahanmháil ar fad tardí siad a chluigeann go raibh na súla acu ar aon level le súla Harry. Chaoch sí súl leis. Barnal stangu ar Harry. Dárach sé hard go tapa féchin an raibh duine ar be ag breathnú air. Ní raibh dárach sé a rís ar an nachir agus chaoch súl ar Ashley. Lei sméad an nachir a chligeann ar Uncle Vernon agus Dudley agus déachan arte ar an tíláil an sin dárach sí ar
ras Harry mar a bheoh sí ag rá. Sin mar a bhíon agam sa an tam fad. Tá isam ar sa Harry go hí seol tríd an lena. Bíoch nach raibh sé cínte go glynha an nahar é. Gaí sé gur mór an grá é. Chuí an nahar ag babáil cín ag aon tú leis. Cáhas thu go bé ar be ar sa Harry. Chéirí an nahar rin a arbal ar chórcha beag le taobh na luna. Chrenny Harry é. Buachrapra an Bhrasaíl. An raibh sé jazz an sin. Hín an buachrapra a arbal a rís I dro a chórcha. Le Harry leis sa zú a rugga an taobháil isá. Ó, tuigim ní agad is an Bhrasaíl riamh. Chra an nahar a chluigeann. Leis sin dairí a mech an bheith bhíoltánach taobh hir díobh a bháin le Mr. Dudley a Mr. Dursley bheithaí ar an nahar seo go beo. Ní chreidí sibh ach an rud atá sí ag déanamh. Chanig Dudley ag longadánach go chótápa agus a déad sé as an mealach cosa ar sesin agus bhfuil sé torn ar Harry's na héascanna. Rugú ar Harry ar an míhapa agus héad sé gan chosint ar an urlar concrete. An rud a tharla ina chéag sin, tharla sé chógáasta sin na chhuacar duine ar be é. Bhí Piers agus Dudley sigin do bhain búlta suas go tló leis an luna agus an chéad rud eile. Bhí siad ag scíneog siar agus gach scrad uafisiste. Nuair a chuí Harry an iar, báinú an anáilte, ag tosach glunne ar a bhí ar chlas an bhuachrapra. Ní raibh sin ann níos mó. Bhí an nahar mhór míl ag teacht as a lub go sciabtha ag sliúdárnach amach ar an urlár. Bhí duine ar fud na háite ag scrídíal agus ag ré I dro na Perse éirithe. Agus an nahar ag sleamhnú a rís ar luas dar le Harry go chomhla sé an gha ag rá díosóg. An Bhrasaíl seochgad mé má bhuíochas let amigo. Bhí coméidí cheach na reptilí an suaite ach an chluine ar sesin a rís agus a rís eile. Car imi an chluine, chanig stúrchóir an zú é féin go ndearna cúpán de 1 milliis láidir an Petunia agus é ag gáil leis scéal a ré in ama. Ní raibh as Dudley agus Piers ach sort blubaracht ar fad an whaca Harry ní cearna an nahar ach dúil ag snapú le bar sprí ar na sála acu agus ag dúil chur Pride. Ach faoin am a bhí siad uile ar ais I mhóstan Uncle Vernon. Bhí Dudley ag ahrís mar a dobar de an chos a bhaint de ar fad agus Piers ag tabhairt de leabhar gur éige sí leis an anam a bhasco as. Ach ba é an chud ba bheasa de, dar le Harry go bé ar be go ndeart Piers nuair a chuimhní sé. Bhí Harry ag caint lei. Nach raibh a Harry. Dan Uncle Vernon go raibh Piers glánta leis. A bhála sula thug sé ag a chrís ar Harry. Bhí sé chud tógadh sin go raibh na focail ag bríseach ina bhéal. Fuair sé uig féin a rá. Is teach sa chapart fan gan Bailey sula hit sé ina phléist ag gahar agus bégin dan Petunia ré agus miasa na branda a aldo. Nachtra ar sa Harry ar ball agus é iníoch tamil mór fada a hawart ina lí sa chapart dorcha. Gan mórdor agam. Ní raibh is a gad é an tam a bhí sé. Nó an riamh na Dursleys imethe a chodó go fóil. Agus mar réitis imethe lí ní bheocht sé sáilte agus sleamhnú is teach sa chisin agus James Bíolóra go féin. Bhí sé 10 mlína geall leis ina chonaí ag na Dursleys agus 10 mlína gráite ó chanig cuimhne chuige ó bhí sé ina leanmh agus ó Marioch agus smóirí sa timpiste bhóra ud nuair chuimhinn leis a bheith sa chlóisteán nar a cailío go bhúntear ó chaim go háin agus é ag cuairdach in Nulfagán. In Nulfagán
a agnes na choranta fada sa chapardorcha hagu fís asteach os a chóir. Splank dolas cear glas agus bíon liscnach ina héadán ag tuairtáil is docha ach nuirthug sé ar chorbe cad é ba bhain leis na sáilse glása. Ní raibh cuimhne ar be ar na hismóirí. Ní leabhar a angóla ná a ant arthú riamh agus an nui bhí sé crosta ar féin a angóil ná a ant arthú. Crosta féin ceisna a chur. Ní raibh éon ghrian ghraifhdíobh sa teach. Nuair a bhí sé níos óige ba bhína céirí ag aisling gach go teacha duine mar muntrathe anathe a nachníd éigin agus éagre chun súil leis ach ba í sin an aisling níor bhí fríoch. Ní raibh do dhaoine muinteartha aige ach an deirslíos mar sin féin chonachas tá cuireúir nó b'fhéidir nach raibh ann ach dochas aige go raibh strainséirí a dtachan ar an tráid é agus strainséirí anna aisteach. Bhí fear beag uainn agus hata cogadh ar a dúbhlaí dó lá agus agus ag seapadóireacht le hampatúine agus Dudley. Díobhrí hampatúine go bhfeargach de raibh aithne aige ar an bhéir agus ansin tharraing sí as an seapa iad gan dada a cheannach. Bhí Seán bhain agus cuma ar gúlta airtí faoin éadí glása ile a chreith lámhachaige go heaginnta ar bus. Bhí fear maol faoi chulta fada choracha a daisc i lámh an láchéine ar an tráid agus a súil leis an sin gan focail a rá. An rud ab astú faoinar daoine seo ile a dóigh ar imí siad as an luacha is heicéirí iarracht féachanta níos crinne orthú. Ar scaoil ní raibh aon duine aige ag gach duine go raibh an chráin ag buíonn Dudley ar an éan chuir sin Harry Potter a mbeadh an briste ar síolach leis agus na spéiclí briste ach ba bhá an té a churfah in aghaidh faoin Dudley.